Entaun, apresia, obrigadu barak, imi hotu esforsu ne'ebé mak imi halo. Imi hanesan Kontinua, depois orsamentu ne'e tenke, ita tenke hatuur malu para halo diálogu uitoan, difikuldade saida, saida mak presiza ita prepara liután para di'ak liután ba oin. Ne'ebé dala ida tan, ho Avó Nana nia naran, ho governu tomak nia naran, para hato'o hakuak boot, apresia, apresia ba esforsu tomak ne'ebé maka ho difikuldade oioin, maibé esforsu para ita bele halo, ho loron bele hodi medalla. Apresia, obrigadu. La bolu xefe. Xefe Tonino. Hela, maun Tonino. Maun Toi. Ó bá foti bagajen. Sai lugar treinadór, pensamos ita-boot nia lugar. Ita-nia atleta Teófilo Peta sai manán ba segundu lugar. Ha'u sente orgullu tanba ita preparasaun, tanba ita hadomi ita-nia rai doben Timor-Leste, ita tenke treinu maka'as, oinsá ita atu ita-nia atleta kompete ho di'ak hodi hamoris ita-nia nasaun nia naran. Ha'u treinadór, ha'u sente, ha'u orgullu tebes tanba durante ha'u prepara fulan 49 dias maibé ha'u-nia atleta kompete ho di'ak. lori hamorin duni nasaun Timor-Leste nia naran. Ba ita-boot nia preparasaun ba futuru, hakarak prepara di'ak liután hodi atu hetan metin. Sin. Ha'u-nia hakarak, agora mai 2004, hakarak prepara mais ou menus tinan ida para wainhira ita bá kompete iha Olimpiade, mais ou menus ita tenke lori tan medalla mai. Ha'u-nia preparasaun tenke, na'i-ulun sira tenke tau matan ba desportu, kona-ba atleta ne'ebé mak prestasaun. Wainhira atu prepara, labele 49 dias de'it. Prepara mais ou menus tinan ida lai tinan rua para ita-nia atleta bá kompete ne'e, di'ak tanba iha defisiénsia, atleta defisiénsia ne'e iha talentu di'ak. Ne'ebé prepara tempu naruk, ita bá kompete ne'e lori medalla barak mai tan. Oke. Obrigada.